Değerli arkadaşlar, buzdolabımızda koku yapan madde bu gördüğünüz köpük. Bunlar zamanla koku yapar. Bir de fan dediğimiz sistemin arkasındaki ısıtıcının yanındaki bir kauçuk var. Bu kauçuğu da komple çıkartıp yeni bir kauçuk kesip değiştirebilirsiniz. Buzdolabında koku yapmalarının sebebi şu gördüğünüz kauçuklardır. Bu kauçukları alacaksınız. Güzel bir şekilde ilaçlı, hipolu suda 2 gün bekleteceksiniz. Bir poşetin içerisinde 2 gün içerisinde her gün suyunu, ilacını değiştirme şartıyla değiştireceksiniz. Bütün kokular bu köpüklerden geliyor. İçeride kötü sinmiş kan, pislik, efendime söyleyeyim rutubet kokuları. Bunları yıkadıktan sonra 2 günde kurutacaksınız fönle vesaire şeylerle. Sonra bu sinmiş olan yerlere bak görürsünüz. Sinmiş buralara. Buralara şu gördüğünüz alüminyum folyoyla çekim yapacaksınız ki ne? Bir daha o içerideki fan ıslandığı zaman bunun içine sinmemesi için. Hepinize iyi günler.